ephakamileyo yasePitoli namhlanje ive ubungqina malunga nokwenzekayo kwiyure emva kokudutyulwa kaSenzo Meyiwa. Inkampani yebhasi iPATCO ifumene isigunyaziso senkundla sokuba ingabasusa abasebenzi abakugwayimbo kumasango enkampani kuzibe nako ukuqalisa ngenkonzo yayo kwakhona. Siyazidla kakhulu ngaye, siyazingca siliphondo singumZantsi Afrika. Ithulelwe umnqwazi intshatsheli entsha ye-IBF Junior Flyweight uSivenathi Nontshinga licandelo lezamanqindi kwakunye norhulumente waseMpuma Koloni. Bhetani Mzontsundu kwindawo ngeendawo nikuzo sithi yamkelana novimba wethu ngokuhlanje. Inkundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje ive ubungqina malunga nokwenzekayo kwiyure emva kokudutyulwa kukaSenzo Meyiwa. Namhlanje inqina lesibini uSergeant Patrick Mlungisi Mthethwa likhwele emkhumbini. Umthetho phakathi kwamapolisa okuqala ukufika kwindawo yexhwayelo emva kokufumana umnxeba ngobusuku kwadutyulwa kwabulawa ngabo uSenzo Meyiwa. uSergeant Patrick Mlungisi Mthethwa uthi ukufika kwakhe kwindawo yexhwayelo ekunye noxa wakhe bamkelwa sisizalwane sosapho lakwaKhumalo esasizibiza ngegama likaThemba. Umthethwa uthi bathi xa behamba besiya esibhedlele abamelwane babebalisa ngabakubonileyo. Leyandlu ngathi ukuxhumene ekhishini angikwazi noma ukuxhumene noma kuhlukaniswe leli khabethe ngapha kodwa uma ungena ekhishini kunokunye ngani sitting room okuthiwa yini okunye ngapha esayidini wayeseyakhiya ke zase siphuthuma ke esibhedlela kubantu abanolwazi ukuthi kwenzakaleni ngaphambi kosesiphuma endlini kwasekugcwele nomakhelwane lapha ngoba bathi azi abantu babaleke baphuma ngapha ngasepark. Which people? Shothi ngendlela ababechaza ngayo bathi kunabantu abawu2 abababone bebaleka beshona ngapha ngasepark. Umthethwa uthi zange bafumane nto emva koko baleqisa esibhedlele nalapho uMeyiwa wachazwa khona ukuba ulandulele eli. Yebo ngambheka. Yes, I did. Yes, and what did you notice? Wabonani noma wabonani? Ngabona ukuthi wayine ngicabanga kwakune bullet hole. Sicela usukume uzokwazi ukuthatha kubona wenza ukhomba kuyona. Angazi noma ngikhomba kahle kodwa nje wayine somewhere. I don't know whether I'm pointing precisely, my lord, but I think it was a bullet hole somewhere here. Uthi babuyele endlini kunye noGladness Khumalo nongumama kaKelly Khumalo. Ukanti kubonakala kukuphikisana kobubungqina bubekwe ngamanqina kule nkundla nanjengoko umthetho exelele inkundla ukuba ingqina lokuqala uThabo Mosia lafika kwindawo yexhwayelo phambi kokuba uBrigadier Johan Ndlovu afike kodwa uMosia uthe wafika sekhona uNdlovu. Umthetho ubuziwe ukuba kwakuthena zangayibiyela indawo yexhwayelo kwakuqala. Ngomso kulindeleke ukuba uAdvocate Zandile Mshololo ahlabe ngemibuzo umthethwa. Umkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo Advocate Busisiwe Mkhwebane sechithe imali kwi-R159 million ehlawulela abacebisi susela ukungena kwakhe esikhundleni ngo-2016. Amagqwetha kaMkhwebane ayithethelele le nkcitho ngelithi ibangelwa ngumthamo wamatyala. Ingaba uMkhwebane uyinxalenye yenkcithamali kule ofisi yakhe? Lo ngumbuzo ubuphala phambili kule nkqubo yasepalamente ephanda uMkhwebane ukuba usilungele esi sikhundla sakhe kusini na. Igqwetha elikhokela oluphando uNazrin Bawa ubonise ubungqina ngeendleko zamagqwetha kwiofisi yomkhuseli woluntu. Uthe uMkhwebane ugqibe ingxelo ezingaphaya kwama400 kodwa ezingaphaya kwama80 zibekwe bucala okanye zilindele izigqibo zenkundla zamatyala. Of the 158,976,150 that has been spent, 146,998,047 has been spent on legal fees. Igqwetha likaMkhwebane uDalimpofu uthi kufuneka kukhunjulwe ukuba uMkhwebane nguye ebetsalelwa ezinkundleni kwaye yilonto ebangele iindleko eziphezulu. Latsho lengqina lanamhlanje umuntu Sithole evuma yena osuka kwiofisi yomkhuseli woluntu. Did you have any occasion to ever think that the expenditure that was used on them was wasteful and fruitless? No.
uSithole uphinde wabuzwa nangezigqibo zeenkundla zamatyala ngezigqibo zokudla umkhwebane epokothweni yakhe ubuqu. uSithole uphinde waxinwa ngemibuzo yokuba wayivumela njani ingcali yomthetho uPaul Ngobeni ahlawulelwe ngokubhala kumaphephandaba ekhusela umkhuseli woluntu noxa nje wayeqeshelwe ukunika iingcebiso zomthetho. That should have come separately, and we should not have processed those specific 2 items. I will agree to the extent that it sits at my door because I had signed off that invoice. Le nkqubo yale komiti iza kuqhuba ngoLwesihlanu. Xulelani Philip, SABC News eParlamente. Liyakhula uxinzelelo lokuba makaphendule umongameli Cyril Ramaphosa ngebholo lasephalaphala oku njengoko kukho kungacaci komda ukuba umongameli aphendule kwibhanki enguvimba nakwiParlamente. I-ofisi yobongameli bangangelithi yanikwa ixesha longezelelweyo ukuphendula kwibhanki enguvimba ngophango kwifama iphalaphala ngo-2020 nangona i-SABC ibone incwadi ethi umda uphela namhlanje. Ukanti ibhanki enguvimba ithi ayiphawuli ngemimba yophando lwayo ngemali yangaphandle. Amaqela aphikisayo afuna ikhutshwe ingxelo yophando. Look, political parties which are represented in Parliament, the opposition particularly, will be marching to the Public Protector's office to demand that the acting Public Protector, Kollega Kollega, releases the report into the criminal activity which occurred on Phalaphala Farm. Umngcelelo wangomso uza kuchazwa ngamaqela aphikisayo kuquka i-ATM ekudala isithi mayikhutshwe le ngxelo yophando. This follows a resolution by opposition parties to expedite the release of this report so that Parliament can do its work and hold Ramaphosa accountable. Ukanti iofisi yomkhuseli woluntu ithi liyolulwa ixesha ngaphaya kweentsuku ezingama-30 xa kukho imfuneko. In the event the Public Protector reports at the end of that 30-day period that the investigation is ongoing, the Public Protector must then submit another report when the investigation has been completed. Ngowayisakuba ngumlawuli jikelele wezobuntlola umnumzana Arthur Fraser owamangalela umongameli Ramaphosa ngokufihla ulwaphulo-mthetho olenzeka kwifama yakhe. Kulandela oko lo mba uyaphandwa. Inkampani yebhasi Patco ifumene umyalelo wenkundla ukuba ingabasusa abasebenzi abakugwayimbo kumasango enkampani ukuze benako ukuqalisa ngenkonzo yayo kwakhona oku njengokuba ugwayimbo labasebenzi lungene kusuku lwesibhozo. Le nkampani kwiphulo lokugxotha amakhulu abasebenzi abazibandakanye kugwayimbo olungekho mthethweni. Uqhankqalazo lushiya amawaka abakhweli bembanguza phakathi kweMpumalanga nePitoli ukususela ngomvulo. Aba baqhubi bathi noxa bevelana nabakhweli kodwa neemfuno zabo zidinga ingqwalasela. So how are you going to maintain your children while you're not getting anything? Yes, you work every day and you work very hard. For example, drivers from Khasiab, they wake up around 1 a.m. and then they will arrive here at Pretoria around 7:30 after operating their normal shift. Kwelinye iziko lakwaPatco iqaqobana labaqhubi livale indlela engenayo ngamatayara avuthayo kunye nengquzunga zamatye. Bakhwiniswa ngabo balunyevuleleyo oluqhankqalazo bangena enkomeni. Now we are here to close the gate that because of when we are busy fighting for our money and Sanfantin workers that are busy transporting our people. So when they are busy transporting our people, so the management, they can give us the report back. Inkampani yakwaPatco ifumene isithintelo senkundla sokususa abaqhubi abaqhankqalazayo kumaziko ayo ukuze kuqhubele phambili ukusebenza kwebhasi. Le nkampani phezu kwenkqubo yokudenda amakhulu abasebenzi abaqhankqalaze ngokungekho mthethweni. Sekela mongameli weli umnumzana David Mabuza uthi kufuneka kubekho ungenelelo olukhawulezileyo ukuqobisana nemingeni kwicandelo lemfundo esiseko. Mabuza ukuthethe oku ngethuba lentetho yakhe njengosihlalo we-Human Resources Development Council kwiziko loqeqesho eCitibank TVET College ngelasemzini. Babonisa ngezakhono abazifunde kumaziko oqeqesho i-TVET colleges. Usekela mongameli weli umnumzana David Mabuza ephelekwa ligqizi labaphathiswa
bayibachukumiseka kakhulu imisebenzi yabafundi. Umabuza uye wamemelela ukuba kuthatyathwa amanyathelo ngengxaki yokunqongophala kwemisebenzi kweli. Our ability to reverse rising levels of unemployment and poverty depends on our progress in delivering training and skills development programs that will address the challenges of the moment. Apart from this, in the schooling and training system, the reality is that we have an unsustainable high number of young people who are unemployed. Uphinde wathi inye indlela yokuqubisana nendlala kunye nezinga eliphezulu lentswela-ngqesho kweli kuqinisekisa ukuba abantu abatsha baxhotyiswa ngemfundo. If we are to win the war against poverty, we must find ways to keep our children in school so that they can gain the necessary knowledge and skills to be active participants in our economy. Kukoyithemba lokuba i-Human Resources Development Council iza kuqinisekisa ukuba uninzi luyaxhamla kumathuba ophuhliso loqoqosho kweli. Mongameli uCyril Ramaphosa uthi indlela zokuhanjiswa kwenkonzo nezingasebenzi kakuhle zingunobangela okuphanza ekunikezelweni kwenkonzo eluntwini. uRamaphosa bethetha kwindibano yebhunga losodolophu nebiququzelelwe nguSalga eMonti eMpuma Koloni. Ramaphosa uthi uxelelwe ukuba oku kuvela njani nalapha imisebenzi yokuncedisana ukunikezelwa kwenkonzo eluntwini isenziwa ngabantu abathile. Uthi le nto yenzeka koomasipala kokona kubamba umbuso ngoqhoqhoqho. Imiba enqamene nobundlobongela ezikolweni kweli ithe yagqama ngexesha lenkomfa yombutho weenqununu zaseMzantsi Afrika nebanjelwe eKimberley. Ezinye iinqununu zivakalise inkxalabo malunga nokhuseleko ezikolweni, nto leyo echaphazela ukufunda nokufundisa. Izikolo ezininzi kweli kuquka amaphondo afana neGauteng, iKwaZulu-Natal kunye noMntla Koloni sijongene nobundlobongela obumandla. Ekuqaleni kwale veki, amaqela emigewu ahlasele izikolo zase-DR. Umphathiswa wesebe lemfundo esisiseko uAngie Motshekga uthi uluntu kufuneka luncedise ekunqandeni ubundlobongela obunje. What we've decided, for instance, is to, as the department, to bring all the relevant stakeholders to find a solution, because on our own, there's nothing we can do because drugs come from outside into our schools. Ezinqununu zithi izikolo zazo sele ziyingozi, abanye ngoku basebenzisana namapolisa ukuqinisekisa ukhuseleko ezikolweni. It is really very difficult because of with the environment that our kids are growing in. I think that the solution to those challenges is to work with the Department of Education, who have the same challenges. We essentially are their managers, working within the schools to fulfill the educational objectives of the country. Le nkomfa yentsuku ezine iza kuzama ukufumana izisombululo ezisebenzayo kwimiceli-mngeni yobundlobongela ezikolweni. Usapho lomfundo neminyaka eli-15 wakwisikolo iVerulam Secondary lumemelela isebe lezemfundo KwaZulu-Natal ukuba livule uphando ngokusweleka kwenyana walo. uNtsika Maphumulo uzithathele ubomi emva kokuba eye wagxothwa esikolweni ngenxa yokunxiba umnqwazi. Usapho luthi isikolo masiphendule ngalo mba. Umndeni wakwaMaphumulo usemakhandleleni. uNtsika Maphumulo ubefunda ugrade 10 kule sikole. Umndeni wakhe uthi ukhungathekile emuva kokuthi ke uthole isidumbu sakhe ezilengisile kule ndlu. Kukholakala ukuthi ke lo mfundi ubexoshiwe esikoleni emuva kokuthi efake isigqoko. Umntwana oyifaka isigqoko esikoleni kwi-assembly. Siyabona ukuthi kurongi ke lokho. Bangabe efake isigqoko kwi-assembly base sebethethiswa. Babe baningi ngeyedwa. Yena ke basebeshada naye ke bashada naye kangangoba baze bamkhiphe egate. Bangabe bemkhiphe egate bamkhipha roughly phambi kweingane. Lesigameko sesishiyeke umndeni unembuzo eminingi. Kwenzakalini? Yazi mhlambe singagezeka nasenhlizweni. Singaba nakho ukuthula. Ukudlula emhlabeni kukaMaphumulo sekuqubuleke imibuzo ngezinselelo ezibhekene nothisha kanye nabafundi esikoleni. Umphathiswa wezemfundo KwaZulu-Natal usejuba ithimba ukuthi lihambe liye khona lapha liyothola information detailed about this matter. Kusenjalo kwesinye isigameko kuthiwa ke kuboshwe umfundi emuva kokuthi ke okhele ngomlilo imoto yathisha wasesikoleni esisemgungundlovu.
Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi ukhathazekile ngalezi zigameko ezibikwayo ezikoleni zasifundazwe. Unsika amaphumulo uzokufihlwa ngomgqibelo. NginguSimphiwe Makhanya, izindaba ze-SABC. Owayesakuba inhloko yesebe lezezimali kuhulumende wephondo laKwaZulu-Natal uSipho Shabalala ugwetywe iminyaka 15 entolongweni ngamatyala obuqhetseba norhwaphilizo. Inkundla yafumanisa ukuba uShabalala wacebisa uhulumende ukuba athenge oomatshini bokucoca amanzi kusomashishini wase-Uruguay uGaston Savoy ngo-2006 ngexabiso eligamviweyo. Ugwetywe iminyaka 10 ngokunanisa ngemali yamihlanu ngokuphula umthetho olawulo lwemali zoluntu i-PMFA ukutsho uza kuthothoza ngaxeshanye ezizigwebo. Amalungu osapho lwekumkanikazi yaseBritani uQueen Elizabeth ayaqalathelana ukungena kwikomkhulu iBuckingham Palace emva kokuba oogqirha abajongene nempilo yakhe bevakalise inkxalabo ngobomi bakhe. Amalungu osapho lwendlu yasebukhosini bamangesi akhwetyelwe kufutshane nekumkanikazi uElizabeth. Oogqirha bavakalise inkxalabo ngobomi bendlovukazi. Igqityelo ukubona esidlangalaleni ebutsheni bale veki nenkulumbuso entsha uLiz Truss. uPrince William nosapho nabo baphakathi kosapho lukhwetywe ngokukhawuleza ukuba lube kufutshane nokhokho wabo. Abahlali baseBritane sebeqalile ukungungelana ngaphandle kwekomkhulu ngelokunqwenelela ikumkanikazi impilo ende ukuba isadla amazimba. Well, I think it's very sad. I hope that she recuperates very quickly. This isn't news that I've heard, so I didn't know anything about it. But yeah, I mean, she's our queen and she has been for so many years, and yeah, terribly sad if something's going to happen. Ikumkanikazi namashumi alithoba nesithandathu 96 years ubudala. Thulalwe umnqwazi intshatsheli entsha ye-IBF Junior Flyweight uSivenathi Nontshinga licandelo lezamanqindi kwakunye norhulumente wasempuma Koloni. Nontshinga ubethe uHector Floors ekhayeni lakhe eMexico. Intshatsheli entsha uSivenathi Nontshinga yamkele ngezandla ezishushu ekhayeni layo eMonti eMakoloni. uNontshinga wakhulela kwifama yaseNewlands kufuphi naseMdantsane. Uqale ukulwa kudidi labahlawulwayo ngo-2017. Ndiyathembisa kwaye ndizoqhubeka ngehlobo ndizoqhubeka ndisebenza nzima ndizosoloko ndibenza proud abantu bam. Uhulumende wasempuma Koloni yathembisa ngokuyixhasa le mbithi manqindi ukuze ikwazi ukuqhubela phambili nokulwa kudidi oluphezulu. Siyazidla kakhulu ngaye, siyazingca siliphondo singumzantsi Afrika kuba ukuba yi-world champ ayonto incinci, ayonto ifunyanwa nguye nabani na. West indlela ekwi-background yakhe yokukhula kodwa namhlanje uyi-world champion. uNontshinga uthi ufuna ukuxhobisa ezinye imbethi manqindi ezisaze ngobuso elizweni ngezakhono ukuze nazo zikwazi ukuba zintshatsheli zangomso. iChippa United iwuqhawule umtshato nomqeqeshi wayo uDane Clayton. Ababukeli bazityandigila ngelinyathelo leChippa kwikhasi lethu leWhatsApp. Thina nto ezaziyo asothukanga futhi ke besiyilindele loo nto leyo. Umfo kaMpengesi ngumntu ke noko ongawupholisiyo umvubo. Uvubisa umphoqo seshushu. Asothukanga nto besiyilindele loo nto leyo. Engakusho nje msakazi mina ukuthi uPSL kwayiyona uqoba izama ukuthi ivikele abaqeqeshi urongo lento ezoChippa Mpengesi lapha uyaqasha 2 minutes useyaxosha. So nje ngicabanga ukuthi even nabo abaqeqeshi if bengavuma ukuthi basayine icontract kwenzela ukuthi uma bexosha bezokwazi ukuthi baphume nemali. Noba yena mhlawumbi uChippa Mpengesi ucinga njani mhlawumbi ngocinga because indlela edlale ngayo iChippa izolo bingapha kokuqonda ukumkhulula kwakhe akuzokwenza change ngoba bese sikulindele uba uzamkhulula kodwa ke usebenzile umqeqeshi. Uyacaca nje uba umnumzana lo umntaka Mpengesi zanga idlala ibhola
Ngoba kaloku umsasazi iyasothusa lento ayenzayo leyo ukutshintsha abaqeqeshi umqeqeshi kube nzima kwaba agqibe isizini enye. Uchipha Mpengesi into oyifunayo kanye kucoach onjalo amfunayo oza abe right for la team yakhe. Mhlawumbe akazithathele ngokwakhe intambo manje ngoba andiqondi bayebukeleka la yenza into. Bawethu masithi qha kuloo ndawo de kuleli xesha elizayo kamnandi.